Jadu Kolija tongo. Mai raphrubo chini rwchapmung tongo, mai raphrubo rwchapmung tongo. Tabuk chwng oro chini dophani bagwi chini choba khaina phaithani chini rwchapthani tamo le o rwchapmung bai bini le tamo aswk dukho nangjak kha ba? Tamo dukho nangjak? Chwng bono sana muchungo, nwng jokhon oro bosta kaniwi himri phuru, nwng khe aphuru lachiya da? Chini borok ki agi rogo bosta chumui da lama lama himani tong? Chini si ha, chini si sason hwnkhe a jaga o bosta thubui buino phunukmani kok ya le. Abo khe nwng saliya. Oro tini nijini dress, traditional dress kanwi jokhon hayungni bororokno jokhon chwng rwchabwi, chini culture no chwng jokhon focus khainani thang tongo, khailai tongo, aphuru khe tamni orchestra. Obo wngkha hingsa. Omo khe hingsa ni si do. Bo wngkha jolijakmani. Karon bo salsa chwng bai baksa no phaina kok tongmani. Sak sakno eto ohongkari wngkha bo. Sak sakno emon torjakha. Ses porjonto bo oro ma phailiya. Bubagra bai bo ringjakliya. Ringjagwi phaimani mokol pengjakliya. Mokol pengjakya bagwi mokol pengna hwnwi thangmani tamkha se nwng. Jokhon JP Nadda jokhon thangphuru, nono stage o ada asuk rikha, nwng abo khe nwng lachiya. Ar oro bui jokhon mwsamani, rwchapmani naithok khe phunuk phuru khai, tamhin orchestra khaina thangnai, orchestra khaina phaiya chwng. 2, 3, 4, eba 5 tarikni 5ta o se chwng, aisugo se chwng Delhi Jantar Mantar o phaio. Aswk kosto khlai, machaya, maningya, twi, kunu jaga twi kwrwi, kunu jaga ma tukuya khe phaimani. Abo ki orchestra naina phaio hai da? Orchestra mwsana bagwi ki chwng oro phaina nango hai da? Orchestra bo choling tong ble, BJP sorkar rok chini Tiprasa rok nosto khaina bagwi jagai jagai orchestra mwsario, jandi munda mwthwngo, ha? A jaga o chini borok no sla sikla bai bwrwi sikli no miss call bai khario, aboni loge loge tam khlai drugs chario, aboni bagwi bo uansukliya. Tipra ha o je choli tongo tabuk, obo kaisa birat ekta chini Tiprasa no sokomornai ekta policy. Abono bondo khaina kok bosa sara. Boni bagwino amtwi kok ta sadina ang Patal no sana muchungo. Nwng tai bwswk borokno bibranto khaina muchungkho. Khaisukha ble nwng. Nwng tabuk jatiyo dolo thangkha, jatiyo dolni kok sadi. Nungrami kok sawi, ekdom nang nungya kok sawi. Ahai khe saya tongkhaino belai hamnai. Dopha nono kintu tabuk phano mokol kai tongo. Thaksidi, nini a tatal sama bo thaksidi. A nang nungya kok sawi, chini dophano oroi poroi khainai bo thaksidi. Hambai.